Jeep a di pre-dog. 30 mil pon di dashboard clean talk. Yo, mi haffi mek it even if mi sleepwalk. Jeremy Chalice pack a, it's a gift wrap. Yo, Kyle is a hit dat. Hope Entertainment a get di mix log. If yuh think seh dis hot, release di mix pack. Modern, nuh see no clocks, dem from tavern. Pagans haffi pree mi get wealthy. Whenever mi show dem di real, it offensive. Money a mi keep a fi real, she be texting. High set a grades a popping, mi defending. Spain Town seh family nuh do friend ting. Mommy a mi queen. Yo, what's up, guys? A long time mi nuh see unu, yuh know. Well, maybe a week ago, but yo. Today, yuh see, 'cause di bwoy Gucci prank mi, dawg. Today mi a go prank him back, seh, yo, mi a look him girl and everything. Everything a di set up, yuh know. Shout out to Prinny World and One Immortal. Shout out to dem, man. Although One Immortal not even do one video, bredda. Di man nuh do one video, bredda, but di man want shout out. But shout out to him, yuh see it, and a dem mek di video possible fi do it, so. Tell fi shout out to him, 'cause, yo, di video ya go hot, bro. God, it a go hot. Tell him seh, yo, mi a look him girl, and di girl seh, yo, she want mi and everything, yo. Mi tell yuh, yuh know, Gucci, is a prank war yuh just start, yuh know, bredda. Maybe nah go prank yuh now, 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 but yuh a go get it, dawg. Yuh see, free. So, mi nah really like talk too much, yuh see, and let's get in di video. Bwoy online, yuh know, dawg, yo. Hopefully di prank ya go alright, bro. See him just a text mi so. Now start di screen record. Three, two, one. Alright, di screen record on. So yo, mek di prank ya go out right, 'cause him prank mi deh so I haffi get him back. So mi a call up Riquelme first, 'cause him lead di prank, yuh know. One Immortal, him lead di prank. But if him nuh online, mi haffi go run him, dawg, or something. Nuh deh. See mi can video call. Yo, video call Riquelme. Alright, Riquelme nuh online, dawg, so sorry, Riquelme, yuh nuh inna di video now, dawg, but shout out to him, 'cause a him gi mi di idea, so, yeah. So mi a seh, bro, mi did a, a wah she name? Prinny World, did a pree her weh day, dawg. Yo! Wait, let mi turn on di phone. Tell him seh mi did a pree him girl and him things, yuh see it? I know di bwoy nuh answer. So, a wah she name? Prinny World, did a pree her weh day, dawg. Mi call him, okay? Come like him not even realize seh a prank mi a try prank him. It ring, seh bwoy know seh mi a text him, dawg. Yo, just answer di phone now, bro, God. Answer di raatid phone, dawg. Man a try fail mi ting, yuh know. 2,000 years later. Likkle Fish. Mi call Likkle Fish, dawg. Call Likkle Fish. Yo! Yo, text mi, bro. Text mi, mi have something fi tell yuh. Alright, yo, we a go hold him inna dat, we a hold him. Just, wanna see if mi Wi-Fi. Wi-Fi nuh shit, so. Ah, see him read di ting, yeah. And, yo, weh day did shout her out, dawg, and mi go pon her page and did a text her and something, and Say what? Did a look it, dawg, but mi never know seh a did your girl, bredda, until mi see di girlfriend prank. And di girl seh, yo, she like mi. And mi just never know dat, mi just never know. Di girl even tell mi seh she nuh have no boyfriend. Oh! And screenshot dem and dem stuff deh, dawg. Real ting. Mi have mi screenshot dem, dawg. Yo, bro. Yo, look how mi a go ketch di bwoy, dawg. Oh, yeah, yuh know mi a change up Prinny, dawg. Change up her contacts to some love shit. Yeah. Love shit, dawg. Mi a send him screenshot. Mi a send him screenshot. Mi haffi delete dem, yeah. Dat, dat, dat. Delete dem, yeah. Delete for me. Alright. Yo, mi nuh want di bwoy know seh it's a prank, yuh know dat, so, Prinny. Yeah, bro, mi a tell yuh dat, yo, dis a nuh no prank, dawg, or nothing. Real ting, dawg. Real. Mi never know seh a your girl, bredda. Mi never know until mi go pon your video bout di prank ting and I see seh, yo, a she, she, dawg. Yo, mi tell yuh seh wi a go hold him. No, yo, him nuh know di word, yo. Man a big prank star, bro. God, prank star, yo. Yo, mi waan call him now, but mi nuh want him see di flash inna mi face and dem ting deh, so, yeah. Yo, never know, dawg. So di man decline mi call, bro, God. Yo, wah mi call him again? Di man, yo, di man serious, dawg. Yo. Cyaan mek him know seh mi a smile, yo. Yo, dawg. Yo. Dawg, yo. Don't want to lef him, dawg, yo. Mi bigger than di whole a unu, so mi wouldn't waan deh wid yuh girl, dawg. Dat a big disrespect, dawg. Mi nah deh wid yuh girl, dawg. None a dat. Dat a just foolishness, yuh see? So, if yuh a watch di video, dat a just foolishness, dawg. But di man a do, dawg, di man seh mi phone a, yo. Bro, yuh good, dawg? Yuh good, bro? Yuh alright? Bumbo, dawg. Di man gone inna coma to walk side. Yo, feel like tell him seh it's a prank, yuh know, dawg. Mi nuh really waan stretch it too much, but, yeah. Yo, bro. Real, a real ting, yuh know, dawg. Bredda, yuh see screenshot dem, dawg? Di girl a tell mi bout seh weh she a 15. She a tell mi seh bout she a 15 and dem tings deh, dawg. Oh, yuh know. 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 Ah, yeah. What? So wait. Weh yuh did a do while ago? Yuh have yuh record. While mi a prank yuh, weh yuh did a do? Is a backfire or something? Wait, Jah know. Seh wait, she tell yuh, dawg? She tell yuh? She nuh tell yuh? She did tell yuh? Bumbo, dawg, alright. So wait, yuh have a video already? Oh boy. Can't believe, dawg. Seh yuh did almost fall fi it or yuh never fall fi it? Alright, so see camera yah. Prank, dawg. Prank. So yo, yuh go subscribe to di man, dawg. Man video dem lit. Yuh see? And peace out. If a di pre-dog, 30 mil pon di dashboard, clean top. Yo, mi haffi mek it even if mi sleepwalk. Jeremy Chalice pack, it's a gift wrap. Yo, Kyle is a hit dat. Hope Entertainment, I get di mix log. If yuh think seh dis hot, release di mix pack. Modern, nuh see no clock, step from tavern. Pagans haffi pree mi get wealthy. Whenever mi show dem di real, it offensive. Money a mi keep a fi real, she be texting. I set a grades up a pin, mi defending. Spain Town seh family nuh do friend ting. Mommy a mi queen.